dros ar y nifail ola yn y dosbarth yma yn adran y Ceffylau Hela yw Marchogaeth, y dosbarth i rhai pwysau canolig. Ac wrth gwrs, yr unrhyw drefn trwy dosbarthiadau yma bore yma yn y prif gylch, mae beirni'r cydymffurfiad, a beirni'r Marchogaeth, a rai yn cael dewis addethol, a penderfynu rhyngthyn nhw pwy maen nhw'n meddwl sy'n heiddi ennill y dosbarth. Rob Jones sydd gyda fi fan hyn yn gwylio'r cyfan. Ie, diwetha i gael, mynd mas fyna Lily Kay yw enw'r ceffil i Mr Gareth Jones, a mae hwn wedi fagu gan y march Libra ac allan o'r gaseg Katie. Ddoi enw bach syml fyna. A dyna ni, na'r ddoi feirniad yn cael sgwrs bach. Ni'n gallu gweld nawr, David, bod nhw ddim yn gweithio pwynt o gwbl yn yr dosbarthu nesaf. Bod ddim tocedyn ar gael i sioe ceffyl y flwyddyn. Wel, ar hyn o bryd, Zara Owen. Unwaith eto sydd yn sefyll ar y brig yn y dosbarth yma. Caereini bang y boomerang, un oedd yn llwyddiannus iawn mewn dosbarthiadau mewn llaw. Oedd, fe oedd e. Pan yn ifanc, wedi cael ei magu gan Hugh Griffith o'r Bala. A wedi ennill fan hyn y dosbarth ein blwyddyn diwetha. So, hwn i ag eiff i ennill to blwyddyn hyn, ynddo fe? I atgofio mae Zara ar hyn o bryd ar y brig yn y dosbarth hyn, a mae wedi ennill sawl dosbarth? Doi. Ar barod. So, fi'n siŵr bydd trefniadau mewn mlaen yma i ffindio rhywun i reid o'r ceffylau i gyd yn y pencampwriaeth. Mae'r rhai sy'n Marchogaeth yma'n hyn, mae'r beirniad yn amlwg tu ôl nhw'n trafod. Maen nhw'n relaxed, maen nhw'n gwenu, maen nhw'n sy'n braf i weld. Maen nhw'n cael ei anfon allan eto. A dyn fel wnaethon nhw yn y dosbarth diwetha, maen nhw'n hoff iawn o gweld y ceffylau gyda'i gilydd, ond mae'n disgwyl fel bod yr het wedi dod off. Mae newid wedi bod yn safleoedd. Ydy, a fi'n gweld mae Zara a Ceffylau ar y brig Caereini bang y boomerang wedi mynd lawr i ail. Mae'r het wedi dios, felly mae'r beirniad yn hapus gyda'r gosodiadau fan hyn. Wel, Mr a Mrs Bowdler gyda Merlin Court. Wrth y march Chippison, allan o Pedlers Roisin Dub. Wel, gweithio ni bod... Rhywun yn gallu darllen yn well na fi. Just yn gweud bod digon o wad ar Iwerddon yn yr ynni fel hyn, wrth gwrs, a mae hwnna'n aml. Wel, y riban goch yn mynd i Mr a Mrs Bowdler gyda Merlin Court. Wrth y march Chippison ac allan o'r gaseg Pedlers Roisin Dub. Yn yr ail safle, Zara Owen, gyda Caereini bang y boomerang. Zara, wrth gwrs, oedd yn sefyll yn gyntaf. Sydd wedi bod trwy'r dosbarth, ond gyda nhw newid y munud ola. Ond Zara wedi cael diwrnod llwyddiannus yn barod. Ennill y dosbarth i'r rhai 4 mlwydd oed a hefyd i'r rhai pwysau ysgafn. Llon gyfarchiadau mawr i Mr a Mrs Bowdler, gyda Merlin Court yn ennill y dosbarth i'r rhai pwysau canolig yn adran y Ceffylau Hela yw Marchogaeth.
Ydy wir, batrwm da o canolbwysau, mae rhaid gweud, a wrth clywed y gwad fyna fi'n siŵr, mae tipyn bach o gwad yr Iwerddon yn dod gros y môr i'r ceffyl hyn.